I was paid a healthy bounty for Ringo and Curly Bill, and realized there was real money to be made. That's why I went after Henry Plummer. Now, wasn't he the sheriff who augmented his income by shaking down miners and robbing gold shipments? That's the one. Oh, yeah, I remember him. He ran that gang of thieving outlaws called the Innocents. So it's true that you went toe-to-toe with him? Indeed I did, son. Indeed I did. I knew I needed resources. Bei Bannack einige Zeit nach Johnny Ringos Tod. Hunting Plummer looked like a good way to get rich quick. Arbeitet dich durch die Mine vor. Him as the leader of the bandits and put a generous price on his head. Plummer rallied his gang to plunder one Pass auf, eine Flinte mag ich haben. before making their escape. Ja, da bissel rein. Zur Goldmine, wo geht denn da hin? Finde den Mineneingang. Mine, ich komme. Im Dauerlauf. It makes me nervous standing so close to all these goddamn barrels of gunpowder. Wer? Why would you be nervous? No one has the cojones to come after us. As long as you don't light up a cigar, we're fine. Yeah, besides, George is up there on the rocks with that rifle of his. Nothing gets past him. Da hinten? Nee, gut. Der Eingang zur Mine, sagt er. Da, sieh doch, ha. Who the hell is that then? Don't let him get a shot off! Ja gut, zumindest wissen, dass ich da bin. Au. It's you or me! Ja, pass auf. Geht's da in die Mine? Ja, was haben wir da? Ein Geheimnis. Eins von vier. Ja, und? Nicht der richtige Weg. Ah, da rein. I knew that dynamite wasn't mine, so I decided the polite thing would be to return it. It was the biggest Oh, Vorsicht! Warte mal, klappt das? Unfortunately, prospectors weren't the only ones drawn to those riches. Also, ihr seid bescheuert. Plummer wants that asshole dead. There were thieves, killers, robbing travelers, jacking gold. Like those who ran with Plummer. Some were just regular folks I knew from town, drawn by greed and easy pickings. Ja, möcht er den? Ja, möcht runner. Er möcht eindeutig runner. James, who worked in the stable. Sam and Jeremiah. Ja, Buam, andere Richtung. Halt mal, wird's kritisch. Scheiße. Wo? Explosives. Ich dät mal sagen, wir gehen mal e bissel zunder. Ja, es hat gescheppert. Wer? What are you, yellow? This is our gold now. Ja, da vorne rennen se. Die Affen. I was outnumbered and in way over my head, but I was too damn to realize it. Thought I was stuck. There were barrels of gunpowder everywhere. You ain't beefing me. Found a second thoughts about what I was doing? No. Ja, Cowboy, zeig dich mal. Dann schieß ich ein Foto. I will drop you to the bloodshed. You can run, but you can't hide. Bei der Munition. Mann, ich schot nie. Kann ich erschießen? Ja, gut. Leider kugelsicher. Thought I was some kind of hero. Ja, da schau her, die Goldmine. I finally made it past and headed on to meet my destiny. But first, I had something I needed to figure Pass auf, jetzt muss ich grad noch reinkommen. Am besten über den direktesten Weg. I had a few ideas on how to get into that mine. But once I made my decision, I knew there was no turning back. So my first thought was to enter the nearest mine portal. I saw an entrance. Made sense. It was the quickest way in, but that also made it more dangerous. Der schnellste, aber der gefährlichste. Ja gut, genau mein Ding. Enemy pickets posted along the way. You can't beat the Innocents. Gefahr ist mein Geschäft, Mann. You know who we are. Ja, Kumpel, das war nix. You must be about out of bullets. Wo? war denn das jetzt? Blow your shit up. Trottel von 100. Aber hallo. Besides, once you enter a mine like that, it's easy to get all turned around. Pass auf, links oder rechts? And that confusing maze of corridors wouldn't even be the worst of it. Shafts can be as deep as hell. You can't hide forever. Ja, pass auf, geh mol e bissel runner. Das hat er sich verdient. Geht das? You won't get away with this. That's it for you. Ja, du, ha. Der Bengel. Stumble or misstep can easily end in a deadly plunge to oblivion. Come on out, you yellow bastard! Du, sag einmal, Cowboy, wie schaut's aus mit uns zwei? Rettet. Er hat sein jämmerliches Leben hinter sich. Ja, was kommt da reingeflogen? Easily bushwhacked. Just need to be careful not to blow myself to kingdom come. Bin ich da oben? Wahrscheinlich, oder? Ja gut. Eine Alternative gibt nix. Take that, assholes! Gunpowder and dynamite everywhere. A body has to know what he's shooting at. You ain't beefing me. Neuer Level. Jawohl. Pass auf. Einen Punkt krieg ich. Den werd ich dann, pass auf. Hau ma da rein. Üppig belohnt. Mehr Munition. Oh. Nimm das da. Mann, ich schot nie. Oh, ja, da, ha? Der zappelt noch. One wrong bullet. Oida. Scheiße. Ja gut, ich hätt mir so net flüchten sollen. Alter, lauf! It's a good thing that I abandoned that ridiculous plan before I even tried it. Instead, I spotted a ladder, a way into the mine from the opposite side. Aha, war net die beste Variante. Nemme ma die da. It was a long way around, but that approach seemed more sensible at the time. Of course, being I had a problem with heights, Ja, da muss ich grad e bissel krächseln, gell? scared the bejesus out of me. Climbing down that ladder required some caution. Because even though I had a younger man's reflexes, no man can dodge a damn bullet while climbing down a rickety ladder. Oh Gott, das schaff ich nie. Leap of faith. Which ain't easy Moment. when you're suspended between heaven and hell. Also, das sag ich net. Hätt hart abgedroschen. This Sheriff Plummer seemed quite the despicable character. vigilantes discovered what the sheriff was up to, people were outraged. Hey, cowboy! Damn, he's fast! I will drop you down. Ja, bleib um, ich kumm schon. Ja gut, andere Richtung. Da hammer nix. Make a choice. Take the elevator or climb the ladder. Un da muss ich widder uffsteigen. Ja gut, wenn er meint. Oder hier vorn uffi. Hammer nix hinter, hä? Henry Plummer, 3 von 4. Ja, die wird grad gar net reikommen. Oh. Ja, so, ja, der wahnsinnig. Well, he was the sheriff of both places at one time or another, but that's neither here nor there. Ja, un wie schaut's denn aus? The point was, taking him down would save a lot of lives. Ein Schwein mehr da. Including my own. Ja, wer hängt denn da? Der Henry Plummer. Ja, da is ein kleiner Bossfight. Bury you in a million pieces. This day is just getting worse and worse for you. Hey! Der darf mich grad net erwischen, gell? Hallo, Henry. They're gonna need a dustpan to pick you up. Damn it! I need some help here! Was braucht der Hilfe? Oh. Come on, boys! Bloß net. Take this cocksucker out! Scheiße. Wo? Blew out my damn eardrums! Der fix, alle gegen mich, gell? Jetzt, zweite Runden. They're gonna bury you in a million pieces! Ja gut, so schwer is er net, gell? Mer müsst ihn grad treffen. You can shoot, but can you aim? Wer? Ja gut, das war schon mal nix. Allerdings waren mer relativ nah dran, gell? This is gonna hurt. do, ha? Stirnfried. Kill that stupid son of a bitch! In a million pieces! Oida. Just give up and die! Gonna blow you into next week, boy! Moment, ich komm ja. I got a lot more dynamite than you! Plumber wants that asshole dead. What do you think you're doing? What the heck just happened? Catch this, you son of a bitch! I'm going all medieval on your ass! Morons! They're gonna need a dustpan to pick you up! Nice shot! Do it again! Mann, ich dreh da durch. You can Ja, Burm, die zweite Runde is a bissel komplizierter als die erste. You ain't taking me! Really chapping my ass! Hey, fix, wer schießt da? Gonna blow you into next week, boy! Oh, that had to swap! Catch this, you son of a bitch! You killed an innocent man! Henry! Wo darf ich hin? Nicke. Evil on your ass! They're gonna bury you! Zumindest nicht freiwillig. Million pieces! No blood money for you today! Ja gut, a bissel was hammer noch. Keep pissing me off! See what it gets! Scheiße. Knapp daneben. Run! Gonna blow you into next week, boy! Ja gut, die war doch verkehrt. A lot of good men. Bastard! Pass auf, oh, Kugel noch. I can. Jawohl. Well, that's how Henry Plummer died. Him and his crew were worth their weight in gold. And now, I was officially a bounty hunter.